Kok kayo lah surah alun tentu denai meminta usah tuan urusan ko denai hanya singgah saja. De ado rasa dun sana sakampung sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua usahlah kayo tuan banggakan lama nyokata sampai rangkuangan apa kuno kayo balinda punya orang punya awak Jawa dari dun sana biarlah dah bapiti tapi asal lai babudi maguno dalam nagari. Kok kayo lah surah alun tentu denai meminta usah tuan urusan ko denai hanya singgah saja. De ada rasa dun sana sakampung sapa mainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua usahlah kayo tuan banggakan apa kuno kayo balinda punya orang punya awak Jawa dari dun sana biarlah dah bapiti tapi asal lai babudi baguno dalam